Halo anak-anak, burung kakak tua adalah burung yang sangat pintar dan lucu. Makanan burung kakak tua. Burung kakak tua memakan biji-bijian, buah-buahan, dan sayuran. Mereka juga suka memakan kacang-kacangan dan biji jagung. Sifat burung kakak tua. Burung kakak tua adalah burung yang sangat pintar dan bisa berbicara seperti manusia. Mereka juga sangat suka bermain dan memiliki sifat yang sangat penasaran. Burung kakak tua juga sangat setia dan bisa menjadi teman yang baik bagi kita. Burung kakak tua juga memiliki warna yang sangat indah dan bisa hidup selama 30-40 tahun jika dirawat dengan baik. Nah, itu tadi penjelasan tentang burung kakak tua. Semoga kamu suka. Like, komen dan share video ini ya teman-teman. Dan jangan lupa subscribe channel ini, karena akan ada video baru setiap harinya.